Yn ddiweddar, dwi ddim yn gwrando ar lot, felly dwi'n meddwl bod hynna'n beth da achos dwi'n trio bod fatha dim byd, neu dwi'n byd yn effeithio fi. Dwi'n hen reifar, felly mae hynna, dwi'n kind of mynd yn ôl i sut o'n i estalwm a rhythms a falle sydd yn ysbrydoli fi. Bwyty fi oedd mynd allan i Australia i weithio efo brodorion Australia. Nes i gydweithio efo band o'r enw'r Black Hand Band, oedd band o bobl aborigine i Australia. Ac cyn hynna, do'n i'n sgwennu nghanion hun yn canu hen gynnu yn gweru. Ond ers bod allan yn Australia, dwi'n dechrau sgwennu hun achos bod fi'n teimlo bod gen i rhywbeth i ddeud. Felly, hwnna'n sicr yn cael bwyt. Wel, dwi'n caru Alfred Jones Williams fel awdur, beth bynnag. Mae'n un o'r top ffefrynna fi, y gwastad wedi bod. Ac felly pe'n gysig gynnig gwneud y gerddoriaeth o hwn o'n i wrth y môl. Hefyd y ffrindiau da bod Dion yn gymryd bod hi'n actores ffantastig. Felly, wrth gwrs, a dwi'n rhoi gwneud cerddoriaeth i theatr o blaen, felly mae'n profiad newydd, dwi wrth y môl. Gret, diolch. Iawn, hwnnw. Iawn, fantastic. Diolch yn fawr. Diolch.